Anartarfinnut kuioraaviit qulleqaratillu immikkut illersuuteqanngitsut. Eqqaavissuarmut aqqut qaammaqquteqanngitsoq. Qanoruumiit Aappilattumut tikeraarpugut. Tamakkuuppullu eqqaavilerisut sulinerminni ulluinnarsiutaasa ulorianartut ilaat. Kapallalapput. Qanoq ilitsugu naluara. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinitta naalernerani USA-mi ukununnga qinersinissarsuaq immikkut sammisaqarfigissavarput. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqaqqaarallassaagut. Ukiortaaq aallarnerfigalugu Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani ilaasunik angallassinissamut pilersaarut pitsanngorsarniarlugu Naalakkersuisut suli misissuipput. Qeqertarsuullu Tunuani Qeqertarsuarmiit Qasigiannguaniillu angalaniarneq massakkut kipiluttunaqimmat aaqqiissuteqartoqassasoq neriuutigineqarpoq. Qasigiannguaniit Danmarkip tungaanut angalaniarnerup kipiluttunarnera ullumikkorpiaq Qasigiannguaniit Kangerlussuarmukartussaagaluartup misillerfigaa. Maanngaanniit Qasigiannguaniit Ilulissat tungaanut ingerlasussaagaluarpunga ippassarli Disko Linemut ilaallunga. Disko Line sapernermat suli uninngaarpunga Qasigiannguani. Taava massakkut timmisartussara inortorpara Disko Line suli tikinnermat. Ilulissaniillu Kangerlussuarmut timmisartornissamut inortuigami nutaamik 2400 koruuninik akilimmik bilitseqqittariaqalerpoq. Taava ullumikkut tikissinnaaguma Danmarkiliarnissara tassa iluatsissinnaagaluarpara kisianni qaavatigut bilitsiserpallunga Kangerlussuup tungaanut. Angalaniarnermilu taamak nalaataqariataarneq pakatsissutigineqarpoq. Taamatut misissoqalaarmat naalliunnaqaaq. Takorlooruminaatsippara 8 millioner. Kujataamiut Qeqertarsuup Tunuamiut assigalugit ukiortaami taamak misigisaqartalernissaminnut ernumasut sisamanngormat angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen Qaqortumi innuttaasunik ataatsimiititsimmat oqaatigineqartut ilagaat. Takorlooruminaatsippara taakku 18 millioner immaqa saammarsaatit imaluunniit asit qaapiartimik aaqqiissutissaat isigivarput. Angallassinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut aningaasaliissutit 123 millioner koruuniusut qaavatigut 18 millioner koruuninik aningaasaliissuteqartoqarnissaa massakkut killiffiuvoq. Ukiuunerani L212 marlunngortinnissaat massakkutut taavalu aamma akunninnermi nammineq pisuussutiginngisamik aningaasartuutinik aaqqiissuteqarnissaq. Qeqertarsuup Tunuani nutaamik bilitseqqittariaqartarneq aaqqiissuteqarfigineqassanersoq naalakkersuisup massakkut akiuminaatsippaa. Qanorpiaq aaqqiissuteqassanerluta massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara. Kisianni tassa ulavippugut ulluni allersuni aaqqiiniarluta suliaqarluta. Qasigiannguaniillu Ilulissat Kangerlussuarlu aqqusaarlugit Danmarkimukartussaq Qasigiannguaniit aallarnissaminut suli neriuutissaqarnerarpoq. Neriuutigivara Disko Line unissappat taanna privatimik ingerlatsisartoq nammineq piminik ingerlatsisartoq Ilulissanukassappat taanna ilaassinissagakku. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen. Qeqertarsuup Tunuani innuttaasut angalaniarlutik naammattoortagaasa ilaat soorlu uani takusarput silap ajornera pissutigalugu immikkut bilitsisariaqarneq. Tamani pissusissamisoorpa? Tassami siornali tamakkua isumaqatigiissutaasimapput. Taamaattumik atu tassa soorlu sila pissutiga, ila tassa piffinni taakkunani taamaassimapput. Taannalu aallaavigalugu tassa massakkut isumaqatiginninniarnerit ingerlapput. Suunukua aaqqiissutissat aaqqissagit aqagu Qaasuitsup Kommuniani sulisut oqaloqatigiussaavagut ulluni aggersuni qaninnerpaami una naammassiniarlugu aaqqissorparput. Qeqertarsuup Tunuani taakkua pissutsit maannakkut atorneqartut. Isumaqatigiissummi nutaami Kujataani atorneqartussaanngortussaassaapput. Tassa imaappoq aamma kujataarmiut taamatut sila ajorpat bilitseqqittariaqartassallutik. Pissusissamisoorpa nunatsinni taamatut angalaniarneq? Tassa tamakkua massakkut nalilersorpagut. Suunuku aamma pingaarnerpaasut taamaattumik aamma kommunit oqaloqatigisaqattaarpagut. Suut pingaarnerpaasut aaqqitassatut isigineqarnersut. Soorunami una siunertaa ukioq mannaminngaanniit ajorteriannginnissaat. Aamma kisianni Oqaatigisariaqarpara soorunami nunatta karsia imaqarnera killeqarpoq. Taamaattumik suna tamaat qanga qangatut ilillugu aaqqissinnaanngilarput killeqaramik uani taakkua angallannermut isumaqatigiissut naapertorlugit atugassat aningaasat killeqarput. Aamma taava tapiutaasumik aaqqiiniarnerput soorunami aamma naleqartussaavoq. Una erseqqissartariaqarpara tassa massakkut isumaqatigiissutit taakkua isumaqatigiissutaareerput aamma atorunnaarsinneqassagaluarpat naleqartorujussuupput. Taamaattumik unami atorunnaarsitsinngaluarluni ilaasut ernumagisaat soorlu ilaa angalatillutik taamatut silap ajornera pissutigalugu bilitseqqittariaqartarnerit, unnuinermilu akilisariaqartarnerit, tamakkua 18 millionit taakkua iluanni atorniarneqassappat? 18 millionit aningaasarpassuupput. Tassa aaqqinniarsarivarput qanoq ilillugu ukua taakkua aningaasat pitsaanerpaamik aamma 18 millionerpiaassanersut oqanngilagut massakkut. Kisianni tassa ulluni aggersuni takussavagut sumut killissanerluta. Naalakkersuisuni saqqummeereerutta soorunami Inatsisartunut aatsaat ingerlaqqittussaavoq. Inatsisartut aningaasanik inatsisissaat aappassaaneernissaat tungaanut. Tassa imaappoq ukua 18 millionit tassa naammattusaagassaasut, qularnanngilaq, tamaviaarutit kisianni innuttaasut ernumatigisaat qimataasoornermi nammineq pisuussutigisaminnik aningaasartuuteqartariaqarneq. Tamakkua aarleqqutisariaqanngilaq innuttaasut. Oqanngilanga tamakkiisumik aaqqiivigissallugit, kisianni tamakkua aamma misissorpagut qanoq ililluta aaqqiissuteqassanerluta pitsaanerpaamik innuttaasunut atugassaqartitsiniarluta. Qaqugu paasissavarput qularnanngitsumik aningaasanut inatsit Naatsorsuutigigallarparput soorunami aqagu Inatsisartut, aqaguanngukkuni Inatsisartut isummerfigisussaavaat aningaasanut inatsisip sivitsorneqarnissaa taanna. Tamatigut novembarip 15-iutiinnagu naammassereertartussaagaluarmat massakkut siunnerfigineqarpoq. Ukua nutaat kingulliit ilanngullugit pingajussaaneerneqarnissaa 21. november. Taava aappassaaneerneqarnissaanut tassa tassani naatsorsuutigaarput siunnersuutissamik piareersimassalluta. Angallannermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen sulilluarnissassinnik kissaallugu qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanarlu. Savissivimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqarnerup unitsinneqarnissaanik innuttaasut kissaateqarnerat, tassa innuttaasut januaarimi taasigamik 85 procentiisa kissaateqarnerat Naalakkersuisut malissallugu aalajangerput. Naalakkersuisut toqqarsimavaat nunaqarfimmi Savissivimmi imigassamik aalakoornartortalimmik nioqquteqartarnerup unitsinneqarnissaanik kissaateqarneq malissallugu. Imigassamik aalakoornartortalimmik nioqquteqartarnerup unitsinneqarnissaanik kissaateqarneq nunaqarfimmi meeqqat ilaqutariillu atugarissaarnerulernissaannik tunngaveqarpoq. Taamatut kissaateqarneq tapersiinnarsinnaavarput, peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain oqarpoq. Savissivimmi imigassanik aalakoornartulinnik nioqquteqartarneq novembarip arfineq-aappaanniit atuutilerpoq. Taavalu eqqagassalerinermut saassaagut. Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit affai sinnerlugit avannaani inissisimasuupput. Taamaalilluni Qeqertarsuup Kommuniata nunaqarfiini 31-ni aamma imaluunniit Qaasuitsup Kommuniata nunaqarfiini 31-ni aamma illoqarfinni arfineq-pingasuni eqqagassalerineq anartarfilerinerlu akisussaaffigai. Nunaqarfiillu akisussaaffigineqartut ilagivaat Upernaviup eqqaani nunaqarfik Aappilattumi eqqaavilerineq. 51-inik ukiulik Zakarias Petersen una Aappilattunimi eqqaavilerisuuvoq. Suliffik ulorianartoq kaperlalerpallu ulorianarnerulertussaq. Sulinermilu atugassarit ajutoorsinnaanera nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanit aarleqqutigineqarmat kommunimit iliuuseqarfigineqarnissaa noqqaassutigineqarpoq. Ulappusileruttorpoq. Puussiarsuit ulikkaaqqasut imaqannginnerusullu annittarlugit. Taava illusulliimut. Suliffeqarfiit angerlarsimaffiillu tulleriiaarlugit iserfigalugit anartarfiit imaartarpai. Nutaamillu puussialertarlugit. Aasarlu sulilernini unammillernarsimasoq oqaluttuarpoq. Aallarteqqaarama atsakaasiuiartarama aqqusineq ajorami. Taava upanniimmi aatsaat taartitsissaanga aalleqqaarlunga. Massakkulli motorit sisamanik assakaasullit angallatigisarpai. Ukiuuvorli quatsersimallunilu. Annanillu kueraavigisartagaa ammaannartumiippoq immap qulinnguaniilluni. Nunaqqatikka siutorsimaannaq paasissuit. Kaperlalerpallu maani kueraaneq ulorianarnerulissaaq. Takalluulaartigu kaperlaap nalaani, uani Arnartortuni kueraanera nalaani, taarsiip nalaani, sumilluunniit kalleriinneqartanngimmat ukiuni arfineq-marlunni kingullerni tulliuttuni. Nakkarluni quaalluni pisimassagaluarpat takuneqarsinnaanngilaq. Anartarfinnik kueraaffiusoq suliffigalugu isumannaatsuunngimmat nunaqarfimmi aqutsisoq kommunimut noqqaassuteqaraluarpoq. Piumasaqarnikuuvarput illutaqassasoq anartarfimmi kueraavik. Ilaatigullu aamma immamut qulagiinnarlugit, kueraanani ruujoralalluni kueraarneqassasut. Puussiat imaqanngitsut ikuallanneqartussaapput. Aqquserngit eqqaavissuup tungaanut qulleqanngillat immamullu nakkartoqarnikuuvoq. 4. juulini annaanikuuai. Tassa aqqullunneq pillugu. Sakariassilu kaperlalernissaanut ernumavoq. Kaperlalerput qanoq ilitsugu naluara. Pilattumik eqqaavilerisut tungaanut pillugit Qaasuitsup Kommunianiit Skype-ikkut tallimanngormat apersuivugut. Eqqaavilerisullu tungaanut iluarsiussuteqarfiginiarlugit anartarfilerisut sullivissaannik illutaassanersut aperigatsinni ima akivoq. Ukioq manna pilersaarutiginngilarput kisianni aappaagummut pilersaarupput, immaqa iluarsiivigissallunga pilersaaruteqarpugut. Taamaammallu imaattoq arlalinnik ukioq manna immaqa iluarsiiniarluta aap pilattumik immaqa iliuuseqarpugut Upernavimmi ingerlatsinermi akisussaasut peqatigalugu anartarfilerisut isumannaatsumik suliniassammat. Tassa imaappoq aappaagu illutaassappat? Tassa immaqa ullumikkut pitsaanerujussuarmi immaqa atugassarititai iluarsineqassapput. Illutaarnissaa taava neriorsuutigisinnaaviuk? Taavalu aamma eqqaavissuata suliarineqarnissaa ilanngullugu aappaagummut pilersaarusiorpugut. Massakkut sioqqanik anartarfiit puuinut immaqa siuliteriup eqqaanut inissiisoqartussaavoq nassiussaapput immaqa toqqaannartumik aap pilattumut taavalu aamma immaqa sulisut ukiumi atugassaat generatorit kiisalu qaammaqqutissat Ilulissaninngaanniit ullumikkut immaqa nassiussisoqarpoq. Taava ulluni tulliuttuni aap pilattumut immaqa angutissapput taakkua pisariaqartinneqarallartut. Issittup imartaa silaannaap kiatsikkiartornerani uumasuerukkiartorsinnaavoq. Silaannaap kiatsikkiartornerata nunarsuaq tamakkerlugu kvælstofip kaaviiaarneranut akornutaanera immami uumasunut innarliisinnaasoq misissuinerup nutaap takutippaa. Kvælstof nitrogenimik aamma taaneqartartoq naasunut naggorissaataasarpoq uumasunut immallu naasuinut pingaaruteqartorujussuulluni. Kvælstoffeqarpallaarpalli immap sissallu naasuisa ilaannut, tassa quajaatinut, naggoritsitsisarpoq. Tamannalu Issittup imartaani uumasunut innarliisinnaasoq Nature World News allappoq. Anaananngorlaanngortartut ukioqqortusiartorput. Misissuinerup kingulliup takutippaa Kalaallit Nunaanni anaananngorlaanngortartut ukioqqortunerusalersimasut. Anaananngorlaanngortartut ukiuni kingullerni agguaqatigiissallugu 24,7-nik ukioqarlutik ernisarput. Ukioq 2000-imi agguaqatigiissillugu 22,9-nik ukioqarlutik anaananngorlaat ernisarsimallutik. Tassa 1,8-nik ukiukinnerullutik. Misissuinerilli aamma takutippaa nunaqarfinni najugallit anaananngorlaanngortartut ukioqqortusiartoraluartut suli illoqarfimmiunut sanilliullugit ukiukinnerusartut. Tassa agguaqatigiissillugu ukiunik pingasunik ukiukinnerullutik nunaqarfimmiut anaananngorlaanngujaarnerusarput. Royal Greenlandip Uummannami qaleralinnik tunitsivia nutarterneqarlunilu allalerneqarpoq. Nutarterneqarneralu naammassippat sulisunik amerlanerusunik sulisoqalernissaa qulakkeerneqarluni. Tuunisassiorfik iluarsartuullugulu allaleruttorpaat. Aallarteqqinnissaq pilersaarutaavoq februaarip aallartinnerani. Tuunisassiorfimmi sulisorineqartartut ilai tuunisassiorfiup matoqqanerani Royal Greenlandip unammillertaani Avannaata Seafoodimi umiarsuarmilu tunitsivimmi sulipput. Tuunisassiorfilli ammaqqinneqarpat suliassaaleqinavianngillat. Qalerallit, niaqui, paperui, filetit suliarineqartarput. Tuunisassiorfimmi ullup unnuallu ingerlanerani 40 tonsit suliarineqartarput. Nutarterinerli naammassippat suliarineqartartut amerlissapput. Nutarterineq naammassippat tunisassiorfillu aallartikkutta pilersaarutaavoq ulloq unnuarlu ingerlaarnitsinni 50 tons suliarisinnaanissaa. Taamaalilluni naammassineqartartut qaffariaateqassallutik. Tunisassiorfik allilerneqarluni naammassineqarpat qerititsiviit inissaqarnerulissapput. Tassanilu sulisussat amerlanerusut pisariaqartinneqalissallutik. Naatsorsuutigisinnaavara arfineq-pingasut missaanni kalisinnaassasut taavalu aamma tunitsiviup nutarsarneqarnera aallaavigalugu aamma tassani pisariaqartitat aallaavigalugit inuit ikaliallattussaammata. Qaleraneqarnerpaaffiata nalaani Uummannami Royal Greenlandip inuit 80 tikillugit sulisorisarpai pigisatsikkaangallu 60-it missaanni sulisorisarlugit. Uummannamiit USA-mut tassa qulequtaasarput tikipparput USA-mi qinersinissaq pillugu. Amerikamiut ukiuni sisamani tulliuttuni præsidentissaminnik aqagu qinersisussanngorput. Qinersinissamullu aatsaat taama malinnaatigisoqartigaaq. Amerikamiut allakatigut imaluunniit immikkut akuersissummik akuerisamik siusinaartumik qinersereersimasut maannamut katillugit 81 millioniupput. 41 millioniupput. Taakkulu malissagaanni Hillary Clinton siuaqqalaaginnarpoq. Allakatigut qinersisimasut aatsaat taama amerlatigaat. Qinersinermi kingullermi tassa 2012-imi qinersisinnaasut 58 procentii qinersisimagamik. Maannali amerlanerungaatsiarnissaat Amerikami qinersinerit pillugit ilisimasaqartunit nalilerneqarpoq. Inuit isumaat pillugit misissuisarnermi Trump Clintonilu naligiingaatsiartarput. Taamatullu qinersinermi naligiingaatsiarnissaat ilimagineqarluni. Innuttaasulli sorlermik qinersinissartik saqqummiinnerat maluginiarneqarpoq. Qinersinerup aqaguani pissanganartoq nunatta USA-mi aallartitaqarfiata pisortaa oqaluttuarpoq. Aammali qineqqusaartut innuttaasunik avissaartuutitsinngaatsiarsimanerat maluginiarpaa. Avissaartuunneq annertooq aamma pigami ukua tunisaassanngortittut præsidentit marlunnik tunngatillugu. Taamaattumik soorlu taanna avissaartuutitsineq aamma inuit mianersortumik piunaramikku taamaattumik soorlu taakkua takussaavallaanngillat ilaa plakatii aqqusinermi. Illoqarfiup avataanukaruit malunnarnerusarpoq illut saanni plakatit assigiinngitsut immaqa Trumpimut Clintonimut tunngasut taakkua takussaanerusartut. Oqaatigiuminaappoq qanoq inerneqassanersoq. Aqagu tassa unnukkut unnuaru paasinarsiumaarpoq kina qinerneqarsimassanersoq. Qanorli una Amerikami præsidentimut qinerseriaaseqartut? Amerikami politikkikkut qinerseriaaseq pillugu ilisimasaqarluartoq paasiniaavigaarput. We'd rather have a puppet as president of the United States. No puppet. And Qineqqusaarneq, qineqqusaarnernit allanit allaaneruvoq. Toqqaannarnerujussuupput imminnut nakkarsaaserujussuupput. Tamannalu aamma isumaqarpoq Amerikami qinersisinnaasut amerlanerungaartut qinersisanngikkaluartullu oqallinnermut soqutiginnilernerannik. Nalinginnaasumik peqataanera ajortut peqataatileqerlugit. Taava taamanna una qineqqusaarneq allaaneruvoq. Hillary Clinton aamma Donald Trump oqallinnerni imminnut assuarlernerujussuat takuneqarsinnaavoq. Imminnullu ataqqinnginnerat immikkut maluginiagassaavoq, tassami præsidenti allaffia ataqqinartuusoq. Taavalu imminnut oqalukkaangami nalunagu uanga illilluni præsidentinngussuunga, taamaalillutik ataqqissuteqalaartarlutik. Kisianni uani soorlu naamik taanna piujunnaarsimasoq. Ataguli Amerikami qinerseriaaseq misissulaariartigu. Partiit annerit marluupput. Tassa The Democrats aamma The Republicans. A woman for president. Partiit taakku qinersinissamut ukiut marluk sioqqullugit partiimi siulittaasutut piukkussaminnik qinersisarput. Partiinilu taakkunani taajuunneqarnerpaat taakkuusarlutik aamma præsidentinngorniuttut. Taava taassuma kingorna aatsaat præsidentinngorniunneq aallartittarpoq partiit taakku marlunninngaanniit. Amerikami statsit tassa naalagaaffeeqqat 50-iupput. Statsit amerlanerpaat partiimut sorlermut illersuisuuneri ersarereerput. Statsilli ilaat soorlu Ohio aalajangersimasumik partiimik illersugaqanngillat. Taakkuuppullu swing statinik taajorneqartut qinersinerup inerneranut kiallu præsidentinngornissaanut apeqqutaanerpaasussat. Aamma uani qinersinermi. Taakkua swing statit aalajangersinnaasarpaat kina præsidentinngussanersoq. Qinersisoqarnissalli aamma allaanerunissaa Hans Peterip ilimagaa. Qineqqusaartummi naligiilluinnarput. Qinersisartullu siornatigoornit amerlanerusut qinersiartornissaat ilimagineqarluni. Apeqqutaassaaq aqagu kikkut takkunnersoq qinersiartorlutik. Taava taamaalilluni una immaqa naligiilernerat Hillarymut iluaqutaavoq inuit ernumasut ajorsalertoq qinersiartussagamik. That is why I am officially running for President of the United States. Oqaatigineqartutut Amerikamiut aqagu præsidentissaminnik qinersissapput, qinersinerlu pillugu aqagu ilanngutassaateqaqqikkumaarpugut. Ukiut 21 matuma siorna nunaqarfiit siunissaat pillugu Qaqortumi ataatsimeersuarsutsigineqarput. Aallakaatitaq taamanikkornissaq alianaarfiginiarukku unnuup qulip qeqqaniit aallakaatinneqartussaq isiginnaarsinnaavat. Aammali KNR TV-kkut aallakaatinneqartussat allat soorlu sinerissamiit aammalu nunatsinniit unnuup ingerlanerani takusaqarfigisinnaassavatit. Tamakkuli pilersinnagit silammut ilimasaarut aqagumoortoq Maria Kuitse Christensenimit saqqummiunneqaqqaarallassaaq, tassalu uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq, unnussiorluarisi.